Аԥхарра зыцны иааиуа арҭ амшқәа рзы Аԥсны араионқәа рҿы имаҷымкәа абылрақәа ҟалеит. Ҳәарада, ауааԥсыра рзы зегь раԥхьа инаргыланы ихадоуп аԥсыҭбара ҟамларц, рыҩнқәеи рыдгьыл ҵакырақәеи амца аԥхасҭа рнамҭарц. Аха иҳәатәуп амцакрақәа асоциалтәи аекономикатәи реиԥш аекологиатә ҟьаҟьақәагьы шрыцу. Хымԥада, абри аблыра арԥырхагоуп аԥсабара аекосистема иалоу зегьы. Абри ахәаҵәа инаркны, абарҭ аԥстә дуӡӡақәа рҟынӡа. Избанзар, аблыра ахьахысыз, уаҵәҟьа абри почвенный микроорганизм ҳәа иҟоуп, анышә аҳалалра азҭо, убырҭ зегьы шьаҭанкыла иқәнахуеит. Нас убри аҭыԥ аҿы акыр аамҭа, акыр шықәса акы еизҳашьа ауӡом, избанзар, адгьыл анышә иԥсуп. Егьыс аԥстәқәа рзы иуҳәозар, урҭ абри аблыра ашьҭахь рҭыԥ иахнацоит. Рҭыԥ иахцаны, ҽаџьара ицаны ирыԥшаароуп ртәарҭа, ргыларҭа, арҭ дара нас ашьабсҭақәа ахьтәоу ҳәа иҟоуп, егьырҭ амшқәа ахьтәоу ҳәа иҟоуп, арҭ аблыра анырхыслак, хымԥада, рҭыԥқәа арҩашьоуп. Амцакрақәа зыхҟьо аԥсабаратәи ауаҩытәыҩсатәи факторқәа роуп, аха еиҳаракгьы ауааԥсыра ишабалак аԥсабара иахьазныҟәо ауп ас еиԥш ахҭысқәа зыҟало. Абылрақәа ирыхҟьаны аҵиаақәа ԥхасҭа роуеит. Аҳаскьын ҵиаақәа знык аблыра анырхыс, уаҵәҟьа рыжәлақәа, ажәлақәа блуеит, ҽааны изхылҿиараны иҟаз аҵиаа ҿыцқәа, адацқәа блуеит, арҭ кыр шықәсала изызҳауа ракәзар, адацқәа блуеит, адацқәа ҽааны изхылҵраны иҟаз аҿиарақәа. Нас абас аахыӷәӷәа, хымԥада, абри аблыра ианаҭоит аԥсабара. Ауааԥсыра агәамсам анырбылуа, аԥсабараҿ амца еиқәҵаны ианрымоу, мамзаргьы абылра зхылҿиаауа амаҭәарқәа анаанрыжьуа, иазхәыцлар ауп уи анаҩс амҽхак акырӡа иҭбаахарц шалшо. Абри аҩыза аусқәа ҟамлаларц азыҳәан сара ҳауаажәлар рахь схы нарханы исҳәар сҭахуп, амца ауаҩы далахәмарыр ауӡом. Амца иаҭахуп азнеишьа ҷыда. Ҭынк уахама, ибзианы ирцәаны, мцак иқәуҵома уанахыҵуа, ирцәаны аӡы лақәҭәаны, абас аԥсабара ҳаидгыланы еицаҳахьчароуп, хымԥада. Абнақәа амца рыцраланы ианыбылуа, иқәчуа алҩа ауаҩы игәабзиарагьы иазеицәоуп, ажәакала, абылра иҟанаҵо аԥхасҭа маҷӡам. Аекологцәа ааԥхьара ҟарҵоит ауааԥсыра амца хылаԥшрада иаанырмыжьларц, иахьахәҭам адәқәеи абнақәеи амца рыцрарымҵаларц. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.